to aprangsi pini nilitum non siria ropen puthot labangso media thengno chiklang nangkok abangke jethanam lang asia aprangsi labangso karbilong rebirta lapen kat news kelang akorte injir jerpo jerpi kadogoi phanta ngitum ningkang sampen natum han kadogoi phanta kardom pajelo kardom lapen kadun thu media korte tum nalitum phan kachopa porteng pada tum kebang pot nalitum phanta choro part peglo je pini nilitum dhonsuri aro APSLC atumpen pini kebang thu nangkok athe bangke lahelo je rong asar amaya tum kedam tang 28 de patumi alang litum pulo alang litum pinrem det poputha alang litum phan la rong asar amai phan la sonang pu apot alang litum pulo dia changnai pu la so putha pochi nilitum pini lam klar mate lamboi labangsu aputha kachipi phasi nitum anglo lasi nilitum ki pudama thebang ke lahelo je kedam tang 6 Oktober ani harsing ronghang alangli ake hai kanije alam do dak laso kani alam angke dak iletu mula media long talang polote teknologi alangli si kipulo halabang so hut ok kewai kachijor lapen ke video lang no ka viral aputha ga hut je karbianglong hut chodutlo karbianglong west karbianglong tum hut chodutlo labang so hut je alang litum kaning je lahai along ke bisar kendar ke karbirong asaramai phansi na hodai nangji lapen karbirong asaramai tumsi lahai along anke bisar kedata klemji lapen bisar pu pusi alang litum chechaglo lapen halabang so hut a video clip ta do non nilitum long 6 Oktober alang litum kaniye la si halabang so video clip long kaniya tengsi nilitum make kedam tang nitum press meet dolong ta nitum jongpona koklo labangke alang litum ka char julong bangke kadokawe pusi pulo sita nitum halabang so kido phasi ki jongda harsing rohang ake hai alangli 6 Oktober ani kapangdak a joine si nitum make jongna koklo lanon kedam tang 23 November chuki halalong ram terang arong along lapen ke khoyasing terang jibi alang lisi lebang so alam ke kaning je nilitum arong along lapuson lo ram terang arong long lo koson ho amen ke unima krupi bangke odlang no chuklem jalo amat la rong asor atum risomar tum kado ke lang don mat deb dun chenglo amal bang so ka bisar long janir tum bisar lo amasi nitum per edar lo ama just women justice promotomasi nitum hodai pon thu det lo pusi alang lipang da la si hal so teng pulutang te ilitum long sik sidul area arlu lapen ke ilitum along ajakong kidonai pulutang te kopiloma lake rong asara tumlo pulutang te nali tumsi lamang so aron ke insai pami pen pajudun det tangji apolo women justice prom tumke alang litum ke non fisina chese ba alang litum lom ke alang litum bisar na pusta so lu tum alang litum la extra pache bisar vet nangji apolo sita halabang so ni kopi posti nang litum bisar ek dat ma pusi nilitum ke hala khoya sing terang apansi nituma karjupon padu cita nona bangke alang litum ke halabang so chini pameme pusiki pusita lada ke ami thang si che thandak lo nilike ram terang arong along lo lapen nilimen ke khoya terang pusi alang li chipu lapen jibi pusi alang li chipu la so posti nilitum ke jongdam nang koklo lake nilitum ke rong asar amai tum hala ki putot ki punam sit puphan kali hala alang tum ki punam sit hala ki chokchi abang phasi nilitum ke jongdam nang koklo athe nalitum halabang so hut okke wai kachijora hut chitame nalitum ka bisar nai ke nalitum si aron lo pe nalitum bisar vek nai lapen ne vek nai polo athe rudrak chi itan ke hala ke bongo sena munit penaglo aposi alangli phan pinya ni sian ta kang sai theklong le de la solam ta nilitum jongdam memilo athe alangli ke choklem chokki delo lam ta lila ilito phansi karbia khai phan morjot na ki jorlo video langnu alang tum kam langnu choklem no ta video langnu ta chipa viral lang logote labang so sota alang limithang ta rasonsi video ta chobonai dosep pulotang te halabang so ke chok cheke koson lasi halak sota me
je ronga saramai tum sikang saiji pusi alangli harsing rohang cipudelo amasi akaprek organization lapen akaprek asong tum anke dudun kleblo cita pinan cita alangli tum bisar tere lapen nep tere lasi alangli tum bisar nai polo nep nai je polo alangli rudrak ci itan pen protang telake ilitum han kupilo mata nasi laso alam boy along pen nili ki pudam kang tung abang kelalo nangli tum halamang bisar dep tha nang tu halamang bisar vek nangji bisar pen kinep nang paklang tha nang putok ta thang ta ve lun order pen ta nepne ka biro saramai pen ta nepne lapen akaprek asong song tum ta nepek thedal lake pusi padam pong lo pulutang tel lake kosong lo lasi ilitum hian ke chipualing ta haidet chinije ling ta haidet ba ilitum ke cedan ra chole methang munisi sita kichok che phasi ilitum hada inside dunang yi polo lasi so kang sai along ke ilitum tame nang cherap chito dunji polo lasi halamang so kang sai hut penapot kanije posi ilitum ke laso lamang ke anasi ke dam tanga press mira long nije na ko lo lasi laso lam posi ilitum pini bang na tum halam klarang pitulo lapen lamboy nang pitulo lasi khoya terang ke ram terang arong khoya terang ke jibi amunit lo pusi alang li cipu dar lo lasi alang li jong si cipu dar lo tang te lata rong asara mailong si do dun luma pusi niru temang ke kamat hadam lo lama ke nali tum rong asara mai tum si la rong asara mai tum si na tung cini na po konat pen si do ma konbai kopi kosan ma ke nali tum si cini lo lake athe lake rong asara mai an rong asar an ke cipang room lapeng Karbirong saramai to ke he dum pini nang te phan apor teng pet nang chop pha pe nang palit the pa si pini na tum phan chop pha lam thepi bang ke reply tumi karbia ngdong rong saramai long ake hai Agustin Kramsa karbi long rong maya advisor ko lang tum si press missing ni lo ni tum phanang pula je ka boycott ni phong bong si lam klar chi pi pe le putang te nang le tum phanang ke rong rup tame campaign pen cheng lok son son a sai tame nang tum lam ni phan ni tum hin pen kham khe du ji ta so puthak nang le tum nang kham khe dun ji pu ko so sna kham khe dun po ni li hin pe da bang ke a hok alam si ni li ke pudam ji a ki ik te a ki ik la pen a ke lok te a ke lok engnar sita theo horbusi chirung mia thek wet pu ni li pudam de engnar the ta pa sin li pu ji hogwai sita a ki ik hormu a pot thek lor po la ka a ke lok pu ni li pudam de lu lasi no ni li pudam ji bang ke 25 November election claim lo sarthi phang cholong le long lasi ka churo du ni li sarni ta je churo du lo je sara IS retire JI Kathar la pen ke ar calling ti Kathar alang tum pos so bang hini alang tum la pen inut hola advocate dalang la bhani la men chin dalo parok asu mana soronia po la alang tum bhani da men chin dalo no sini iri ning poli lo la se alang tum chepadu tum lo je sarthi phangcho bang ke karbi hem tulong si dolo JI Kathar bang hodak chitong lok lo amasi alang ni phan chordom lo chuning ri lo nili gala son pholok lo tisaro nili ke Guwahati da wang wi pin lang pen nili ke high court ta chini ni ama je ai Kathar bang pulo ma thai dang ne nili high court ta hodak inut bahini muni chini lo advocate dolo ma thai re ne chogi pu nang li long le bang em di potta pakka pot chelong ikpu pu aning pat he dun pet lam le kerap ta kam kirap teng lo kam kirap ta lam kirap teng lo lasi alang hin pan bang ke hala ar ko ing ti ka thar la pen hala horonia phan bahini phan advocate phan chingki ti than pidung si high court long tame la so along le putak case pai pil lo la pen a hok ta hok la bang suang bong bang ke api bang ke karbiang long organization na tum an case e pen chenglok ason organization rat chingruma amai pia tumta amai tumta me chirap ti tudun lo la ke nili komane PSLC po pudam delo komane Congress pota pudam delo komane BJP pota pudam lo ho hobo pare tuliram ha sa ta arlo pen chirap dun po mane lasi akama bangke 25 ani election chun det lo la so chun det pen apio bangke
reporter tum dam lo sar thi phang chu la pen aso po long dam lo nang ni hin pen ko pisi puyi ko mat phansi nang ni choroji amasi alang ni hin bangke kicheng si ke sar thi phang chu bang ni ye lo jai kathara phan chorolo la pen ke aso po a hin pe thame la jai kathara phan chorolo la lang ni tum ke tong bidi sore na ki pidun a joy ne posi pini nili an akam ke the nilipi nilipu along adinani peng cho do khora long ne tani li chelong lo la si kicheng si ke alang ni to phan si chorolo pusi alang ni hin peta chorolo la pen ke aku rat phanda chorolo radang thorun ta joy ne pesi dhonsri epslc aro pentai media hang lo aya hoklo sare claim duna hak alang li nili penang li kubir kali nili kero dun kali sar the phangcho amit hang amasi jai kathara phan ka choro pajiro lasi ni to madda ka bangke ni to mi ke chok che thang thai awi pen kala sor ni sta ni tum ke matro jai kathar la pen ke advocate ar ko ingti kathar la pe hola horonia advocate phan bang thom phale ka choro che kali ke ni tum ke rar phana choro ke case e pen chenglok punili pur ke ka phantas choro lo ke cm phanta ni li choro lo ke ni li dadak pene ke chok che pa ni thelong ni lasi nang tum breast meat english tame lason best less ba angkur ka bia lam ke mo phikin ye dasia ke meji ni lo pus ni hin peta chuning report